Puipui atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua. Fakaʻatā ange pē muʻa ʻa e paenga ni ke fofola atu e fala, ke fakahoko atu ha fetapa ʻi he loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Mālō hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki he ʻaho ni, ki heʻetau sēnolo pea mo e ngaahi talanoa pea mei he hisitōlia ʻo Tonga. Ko e ʻaho 3 foki eni ʻo ʻEpeleli 2023. Pea ko ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, te u ʻoatu ia pea mei he chapter, pe ko e ngaahi ʻū series ko eni ʻoku felāveʻi pea mo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko e polokalama ko eni ko e episode hono 55 ia pea mei he ngaahi series ko eni. Ko e kaveinga ʻo ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, te u talanoa ki he Tuʻi Kanokupolu hono 16, kia Tupoumālohi. Ka kimuʻa ke hoko atu ʻetau pōtalanoa, ʻoku ou acknowledge eni ʻa Toketā Siaosi Laiū, koeʻuhi ko e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi analyse ʻoku te u ngāueʻaki, ko ʻeku toʻo mai ia pea mei heʻene ngaahi fakatotolo ʻi he malaʻe ʻo e hisitōlia ʻo Tonga. Ko e konga ʻuluaki ʻetau polokalama, te u kiʻi folahi atu ha puipuituʻa nounou ʻo Tupoumālohi. Pea ko e konga ua leva, te u talanoa atu ki ha ngaahi kaveinga mahuʻinga fekauʻaki pea mo Tupoumālohi. ʻOku ʻosi mahino pē foki ko Tupoumālohi ko e foha ia ʻo Mumui. Pea ko Mumui foki ko e Tuʻi Kanokupolu hono 14 ia. Ka ko e fineʻeiki ʻa Tupoumālohi ko e fefine ko Peʻe. Pea ko e tala ʻo e ngaahi tohi hohoko ʻoku ou maʻu, pehē naʻe ʻi ai e tama ʻa Tupoumālohi pea mo Lātūniua, pea ko ʻena tama ko Setaleki Mumui. Pea naʻe toe ʻi ai e tama ʻa Tupoumālohi pea mo e fefine ko Lākai. Ko ʻena tama ʻanaua ko Popua ʻUliʻuli. Pea ʻoku lahi pē foki e ngaahi tohi hohoko ia ʻoku kehekehe e ngaahi maʻu. Ka te u nofo pē ʻi he tohi hohoko ko eni ʻoku ou maʻu, pea fakatatau ki he ngaahi tohi hohoko ko eni ʻoku ou maʻu, ko e fānau eni ʻa Tupoumālohi naʻa ku lave atu ki ai, ko Setaleki Mumui, ko e tama ia ʻa Lātūniua, pea mo Popua ʻUliʻuli, ko e tama ia ʻa Lākai. ʻOku mālie foki ʻa Tupoumālohi he ko e tokoua ʻaki ia ʻi he fānau ʻa Mumui kuo hoko ki he lakanga ko eni ko e Tuʻi Kanokupolu. Ko e ʻuluaki foha ʻa Mumui naʻe hoko ko e Tuʻi Kanokupolu ko Tukuʻaho. Pea naʻa ku ʻosi talanoa au ia ki he kaveinga ko ia. Ka ko e meʻa mālie fekauʻaki pea mo Tupoumālohi, ko e ʻosi hono fakapoongi ʻo Tukuʻaho ʻi he taʻu 1799, pehē naʻe kau ʻa Tupoumālohi ia ʻi he ngaahi fāmili ofi ʻo Tukuʻaho naʻa nau hola nautolu ʻo nofo Fisi. Pea ko e taha e ngaahi ʻuhinga ʻenau hola nofo ʻi Fisi, he naʻa nau kau pē nautolu ʻi hono faʻufaʻu ʻa hono fakapoongi ʻo Tukuʻaho. Pea ko hono laveʻi ko ē ʻe he houʻeiki mo e kakai tokolahi ʻa e fonua ʻa ʻenau faʻufaʻu ko ia, pea tokua naʻa nau hola leva nautolu ʻo nofo ʻi Fisi ʻi he ngaahi taʻu lahi. Ko e ʻosi e ngaahi taʻu lahi pea foki mai leva Tupoumālohi ki Tonga, ʻo ne feinga ke ne claim e taitolo ko eni ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Ko e lau ko ē ʻa Toketā ʻIlaiū, naʻe foki mai Tupoumālohi ʻosi ʻa e taʻu ʻe fā. ʻA ia ko e fakafuofua ki ai ko e taʻu 1804. Pea ʻoku ʻi ai foki mo e lau ʻe taha ʻo e taha ʻo e kau fai hisitōlia ʻo Tonga, ko e tangata ko Thomas. Pehē ʻe ia ia naʻe toki foki mai Tupoumālohi hili e taʻu ʻe ono. ʻA ia ko e taʻu 1806 ia. Ka ko e lau ko ē ʻetau tukufakaholo, ko e taimi naʻe foki mai ai ʻa Tupoumālohi, naʻe fakanofo leva ia ʻe he Haʻa Ngata ko e Tuʻi Kanokupolu hono 16 ia. Pea neongo e kehekehe e ngaahi maʻu naʻe foki, ʻa e taʻu naʻe foki mai ai ʻa Tupou-mālohi, ka ko e fakakaukau mahuʻinga totonu ke tau puke maʻu ʻi heni, naʻe ʻosi ʻa hono fakapoongi ia ʻo Tukuʻaho ʻi he taʻu 1799, pea fononga atu leva Tupou-mālohi ia mo e tokolahi ʻa kinautolu kāinga Tukuʻaho nofo Fisi. Pea ko ʻenau nofo Fisi ko eni, naʻa nau toe foki mai nautolu ia ʻi he taʻu 1804, ʻo fakatatau ki he lau ʻa Toketā ʻIlaiū, pe ko e taʻu 1806 fakatatau ki he lau ʻa Tōmasi. ʻA ia ko e poini ʻe taha ʻoku mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi heni, ko e taitolo ko eni ʻa e Tuʻi Kanokupolu, pe ko e lakanga ko eni ko e Tuʻi Kanokupolu, naʻe talu hono liʻaki ʻona ia mei he taʻu 1800, ʻosi hono fakapoongi ko ē ʻa Maʻafu ʻo Limuloa, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 15. Naʻe fakanofo foki ʻa Maʻafu ʻo Limuloa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 15 ia ʻi he taʻu 1800. Ka ko e meʻa mālie felāveʻi pea mo Maʻafu ʻo Limuloa, naʻe fakanofo ʻaho pē, pea fakapoongi poʻuli. Pea talu hono fakapoongi ʻo Maʻafu ʻo Limuloa ʻi he taʻu 1800, pea liʻaki ai ʻa e lakanga ia ko eni ko e Tuʻi Kanokupolu, ʻo toki fakanofo mai pē ʻi he taʻu 1804, fakatatau ki he lau ʻa Toketā ʻIlaiū, pe ko e taʻu 1806 ʻo fakatatau ki he lau ʻa Tōmasi. Ko e taimi naʻe foki mai ai ʻa Tupou-mālohi ki Tonga, naʻe ʻikai ke sapoti ia ʻe ha taha. ʻO aʻu pē ki he houʻeiki e fonua, naʻe ʻikai ke nau sapoti ʻe nautolu ʻa Tupou-mālohi. Pe ko hono toe ʻai ko ē ke mahino ange, ko e lakanga ia ko e Tuʻi Kanokupolu, naʻe ʻikai ke toe sapoti ia ʻe he houʻeiki e fonua, pea mo e kakai e fonua. ʻA ia ko e taimi naʻe foki mai ai ʻa Tupou-mālohi ia ki Tonga, kuo ʻosi nofo fakakolotau atu ʻa Tonga ia ʻi he kuonga ko ia. Pea ko e kolotau kotoa pē ʻoku ʻi ai pē ʻenau taki ʻanautolu, ʻoku ʻi ai pē ʻenau toʻa ʻanautolu, ʻoku ʻi ai pē ʻenau kau hau ʻanautolu, pea naʻa nau fakaongoongo pē nautolu ki ai. Pea naʻe faingataʻa ʻaupito e feinga ʻa Tupou-mālohi ke ne toe maʻu ʻa e loto e kakai pea mo e loto ʻa e houʻeiki. Naʻe pehē naʻe fakakaukau ʻa Tupou-mālohi he taimi ʻe taha ke hū ai ki he kolotau ko eni ʻa Fohe ki Puke. Ka naʻe ʻikai ke poupoua ʻa Tupou-mālohi ia ʻe he kolotau ko eni. Pea koeʻuhi ko e ʻuhinga ko ia, naʻe foki mai leva ʻa Tupou-mālohi ki Nukuʻalofa ʻo langa ʻa e kolotau ko eni ʻi he sia ko Veiongo, ʻa e kolotau Nukuʻalofa. Pea nofo ai pē ʻa Tupou-mālohi he kolotau ko eni. Meʻapango ko e taʻu 1807, naʻe tauʻi ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua ia ʻa e kolotau Nukuʻalofa. ʻA e kolotau ʻa Tupou-mālohi pea ikunaʻi ia ʻe ʻUlukālala ʻi he taʻu 1807. Ko e taimi ko ē naʻe ulungia ai ʻa Tupou-mālohi ʻi he tau ko eni taʻu 1807, naʻa ne fakatokangaʻi leva ai ʻa e ʻikai ke poupoua ʻe he kakai mo e houʻeiki e fonua ʻa e lakanga ko eni ko e Tuʻi Kanokupolu. Pe ko hono fakalea ko ē ke mahino ange, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai hano ngeia ʻona ia e Tuʻi Kanokupolu, pe ko ha mafai e Tuʻi Kanokupolu ʻi he kuonga ko eni ʻo Tupou-mālohi. Pea hili hono ikunaʻi ʻe ʻUlukālala e tau ko eni he taʻu 1807, pea pehē naʻe hola leva Tupou-mālohi ia ki Haʻapai. Ko ʻene hola ko eni ki Haʻapai, ʻo hola ki heʻene ʻilamutu ko Tupoutoʻa. Pea ko Tupoutoʻa ʻi Haʻapai ʻi he ʻaho ko ia naʻe ʻanitā ia ʻi he mafai ʻo ʻUlukālala. Ka ko ʻUlukālala foki pea mo Tupoutoʻa, ko e ongo half brother eni. Pea naʻe ʻosi mahino pē foki ko Tupoutoʻa ia, ko e foha ia ʻo Tukuʻaho. Ka ko e taha e ngaahi ʻuhinga naʻe hola ai ʻa Tupou-mālohi kia Tupoutoʻa ki Haʻapai, naʻe tui ʻa Tupou-mālohi ʻe lavaʻi ʻe Tupoutoʻa ʻo toe kakeʻi ʻa e mafai pea mo e ngeia pea mo e langilangi ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Pea ko e taha e ngaahi poini naʻe piki ki ai ʻa Tupou-mālohi, he ko Tupoutoʻa foki ko e half brother ia ʻo ʻUlukālala. Pea ko ʻUlukālala ʻi he ʻaho ko ia naʻe mafai lahi ʻaupito ia ki Haʻapai pea mo Vavaʻu. Pea ʻe ʻi ai e mafai ia ʻa ʻUlukālala ke ne tekeʻi ʻa Tupoutoʻa ke hoko ko e Tuʻi Kanokupolu. Pea ʻi he taimi tatau pē ke maʻu ʻe Tupoutoʻa ʻa e mafai pea mo e ngeia pea mo e fakaʻapaʻapa ʻa e kakai. Pea ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga tefito naʻe foki ai ʻa Tupoumālohi ki Haʻapai, tokua ʻe lava ʻe Tupoutoʻa ʻo toe kakeʻi ʻa e ngeia ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Pea ko e kakeʻi ko ia ʻe tokoni lahi ki ai ʻa ʻUlukālala, he naʻe mafai lahi ʻaupito ʻa ʻUlukālala ʻi he kuonga ko ia. Ko e poini mahuʻinga ke ne fakamāʻopoʻopo ʻetau kiʻi polokalama, ko e taimi naʻe foki mai ai ʻa Tupoumālohi pea mei Fisi ke claim ʻa e taitolo ko eni ko e Tuʻi Kanokupolu. Ko e kuonga ia ko eni naʻe ʻosi mapuna e pule ia ʻa e kau warlord, ʻo hangē ko Vahaʻi ʻi Tongatapu, ko ʻUlukālala ʻi Haʻapai pea mo Vavaʻu. Ko e mafai ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu naʻe ʻikai ke toe ʻi ai hano ʻaonga ʻaʻana ia ʻi he kuonga ko eni. Naʻe puleʻi ʻa Tonga ia ʻe he kau warlord, pe ko e kau toʻa ʻo e ʻaho ko ia. Pea naʻe ʻikai ke ʻuliʻulilātai ʻa e toʻa ia ʻa Vahaʻi ʻo ne puleʻi ʻe ia ʻa Tonga. Pea naʻe ʻikai foki ke puli ʻa e toʻa ia ʻa ʻUlukālala ʻo ne puleʻi ʻe ia ʻa Haʻapai mo Vavaʻu. Pea ko e kuonga ia ko eni ia kuo ʻosi fakanofonofo ʻa Tonga ia, fakanofonofo fakakolotau, fakanofonofo nautolu ia ʻi he ngaahi mafai ʻo kinautolu naʻa nau hau pe naʻa nau toʻa ʻi he ʻaho ko ia. ʻA ia ko e kau warlord ia pe ko e kau toʻa ia ʻo e kuonga ko eni, ko kinautolu ia naʻa nau maʻu ʻa e absolute sovereignty ke nau puleʻi ʻa e fonua. Ko e meʻa ko ē ke tau pehē naʻe ʻi ai ha mafai ʻa e Tuʻi Kanokupolu, fakatatau ki he ngaahi ʻanalaiso ʻa Toketā Siaosi ʻIlaiū, naʻe ʻikai pē toe ʻi ai ha mafai ia ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻi he kuonga ko eni. ʻO kamata mai pea mei he taʻu 1800 ʻo fononga mai ai ʻo aʻu ki he taimi naʻe pekia ai ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua. Naʻe ʻosi fakanofonofo ʻa Tonga ia ki he ngaahi kolotau, pea ko e ngaahi kolotau ko eni naʻe ʻi ai pē honau kau taki ʻonautolu, honau kau toʻa, honau kau warlord, ko kinautolu ia naʻa nau puleʻi honau vāhenga pe ko honau kolotau takitaha. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha mafai ia ʻa e Tuʻi Kanokupolu ke ne centralize ʻa e mafai ʻi Tonga. Kae kehe, ko e lēkooti ʻa e kau hisitōlia tokolahi naʻa nau pehē naʻe pekia ʻa Tupoumālohi ʻi he taʻu 1812. Pea neongo ʻoku kei fakafekikiʻi pē ʻa e taʻu ia ko eni, ka ko e fakafuofua mo e fakaofiofi fakatatau ki he ngaahi lēkooti kuo hiki ʻe he kau fakatotolo tokolahi. Ko e ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni, pea ko ʻetau polokalama hoko mai, te u hokohoko atu ai pē ʻi he kaveinga ko eni. Tau fononga atu ai pē ʻi he hokohoko ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu ke tau aʻu atu kia Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko e kuonga ia naʻe toe mālie ʻaupito ʻa e hisitōlia ʻo Tonga. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe tō ha fetapa ki tuʻa. He taimi tatau pē he ʻikai ke tuku hono ʻoatu pē mei heʻetau sēnolo ʻa e ngaahi talanoa mālie fekauʻaki pea mo e ngaahi hisitōlia ʻa Tonga. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.